Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa bersama saya Saiful di S Nurrahmat Channel. Sobat semua, apakah laptop sobat terasa lambat saat buka aplikasi atau saat buka program tiba-tiba keluar sendiri? Itu semua pasti membuat sobat kesal, bukan? Nah, itu semua disebabkan karena kecilnya RAM atau penuhnya RAM yang ada di laptop sobat semua. Jika sobat berpikir atau kepikiran mau membeli laptop dengan RAM yang lebih besar, namun belum ada uangnya, apakah ada solusi lain? Tenang, masih ada solusinya. Nah, solusinya adalah kita bisa mengganti RAM yang ada atau mengupgrade RAM yang ada atau menambah RAM yang ada, tergantung slot yang ada di dalam laptop tersebut. Nah, di samping saya sudah ada laptop yang akan coba saya upgrade RAM-nya atau ganti RAM-nya. Ini laptop merek HP, model HP 14S DK00073AU dengan RAM bawaannya 4GB DDR4 SODIMM ya. Dan ini single channel, jadi hanya bisa diganti, tidak bisa menambah. Kemudian di sini juga ada RAM yang akan dipakai untuk mengganti RAM yang ada di laptopnya. Ini saya pakai Vigen Platinum 8GB ya, DDR RAM SODIMM for laptops. Jadi ini udah pasti buat laptop bukan buat PC ya. Ini 8GB, itu di sana 4GB, mau diganti jadi 8GB. Ya udah, nggak usah berlama-lama, langsung kita bongkar laptopnya, pasang RAM-nya. Check it out. Untuk membuka laptop kita memerlukan bantuan pertama kartu ATM bekas yang dipakai atau lainnya, kemudian obeng. Kemudian kita langsung tinggal dibongkar. Di laptop ini ada beberapa baut ya. Kalau sini 1, 2, dan di sini ada 1, dan di sini ada 3 ya sini ya. Ya ada 3. Saya percepat ya videonya. Nah, sudah terlepas ya sobat ya. Nah, penampakan dalaman laptop yang saya bongkar. Oke. Sebelah sini ada harddisknya, ini ada RAM, ada baterai.
dilepas aja. Ini RAM lamanya. Oke sobat, RAM yang baru udah dibuka dari plastiknya ya. Ini 8 GB. Nih, langsung kita pasang aja ya. Ini yang lama 4 GB. Pisahin aja dulu. Kita langsung pasang yang baru. Pasangnya tinggal menyesuaikan, ini kan ada lubang ini. Tinggal dimasukin, terus tekan ke bawah hingga bunyi klok. Nah, berarti itu udah terpasang ya sobat. Oke, kita coba nyalakan apakah berhasil ya, apakah terbaca langsung atau harus disetting ulang. Nah, oke. Kita pasang ulang ininya. Oke, kita coba nyalakan. Oke sobat, sekarang udah masuk Windows ya, udah nyala. Kita cek apakah udah masuk. Ketikkan DXD aja. Oke sobat, ini udah masuk di Direct Diagnostic Tool ya. Di sini memori 8192 MB RAM. Udah terbaca berarti ya, 712 MB. Oke, kita coba lagi di Task Manager ya. Coba di Task Manager. Memori 8 GB ya. Alhamdulillah udah masuk. Berarti ini nggak usah di apa-apain lagi, selanjutnya itu udah langsung masuk ya. Alhamdulillah sobat, RAM barunya sudah terpasang dan terbaca di laptop saya. Mudah-mudahan video ini bisa membantu sobat semua yang ingin mengupgrade RAM laptopnya. Mengupgrade RAM laptop oleh kita sendiri, selain menjadikan laptop kita lebih mantap, tentu harganya jauh lebih murah dan mungkin bagi sebagian orang akan merasakan kepuasan tersendiri apabila dilakukan oleh sendiri. Namun bagi sobat semua yang sibuk dan tidak mau ribet, silahkan serahkan saja pada ahlinya. Mungkin video kali ini cukup sekian. Jika berkenan, bantu subscribe channel ini. Jangan lupa di like, komen, dan share videonya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.